Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 7 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dezyenm kab fib optik anba lanmer in ariv dan pei, kot i ekspekte donn plis kapasite e vites dan servis teknolozi kominikasyon. Fanm an Aksyon i relans zot servis helpline ki bann viktim ki pe ganny abize i kapab kontakte. In annan plizyer mesaz remersiman e rekonesans pour kontribisyon ki bann madanm i fer dan lasosyete e osi mesaz ki port latansyon lo bann defi ki bann madanm i fer fas avek, sa a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Madanm, demen le 8 Mars. En group travayer Club Med i ganny swazir pour al fer en lesanz dan lotel Club Med an Frans apartir sa mwan. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Sesel in ozordi apremidi ofisyelman akey son dezyenm kab fib optik anba lanmer ki'n ariv ater Ile Perseverance. Prezidan Wavel Ramkalawan ek Vis Prezidan Ahmed Afif, reprezantan lakonpannyen Airtel ek Cable and Wireless e bann zofisyel lezot lakonpannyen ti senbolikman tenir sa kab ater kot lakonpannyen Seychelles Cable Systems, Ile Perseverance, pour mark son larive isi. Sa kab i form par en proze ki apel PEACE, Pakistan East Africa Connecting Europe, kot ki konekte Pakistan, Sesel, Kenya, Djibouti ek Lafrans. Sa proze i ekspekte amelyor servis teknolozi kominikasyon dan pei e i pou vin operasyonnel milye sa lannen. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten nouvel. Sesel in, mon demann zot leskiz, nou al lo en lot reportaz prezan. Sesel pe komemor sikse bann madanm dan domenn sosyal, ekonomik, politik e ekolozik a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Madanm demen le 8 Mars. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer sa deklarasyon dan son mesaz pour sa lokazyon. Tenm ki Nasyon Zini in swazir sa lannen i egalite ant zonm e fanm pour en lavenir soutenab. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa tenm i permet tou dimoun reflekte lo kontribisyon bann madanm Sesel e atraver lemonn dan lalit kont pli gran menas pour en lavenir soutenab, sanzman klima. Prezidan Ramkalawan i dir ki globalman e menm dan pti pei Sesel, dimoun in vwar bann fanm dirizan volonter dan bann kanpanny e aksyon lo sanzman klima. I dir ki i egalman enportan pour not partisipasyon bann zenn fiy dan bann linisyativ konsernan sanzman klima. An plis, i azoute, i antisipe ki bann madanm pou zwe en rol tre enportan dan devlopman lekonomi ble Sesel, en nouvo frontyer ki demann nouvo fason inovativ e nouvo fason panse. E Lazournen Enternasyonal bann Madanm i en lazournen kot nou selebre e valoriz bann madanm e kontribisyon ki zot fer dan lasosyete. I osi en zour ki ankouraz refleksyon lo sitiasyon nou bann madanm. Tenm sa lannen pe met lanfaz lo nesesite pour annan egalite ant zonm ek fanm ozordi pour en lavenir pli soutenab. In annan plizyer mesaz remersiman e rekonesans pour kontribisyon ki bann madanm i fer dan lasosyete e osi mesaz ki port latansyon lo bann defi ki bann madanm i fer fas avek. Dan son mesaz pour Lazournen Enternasyonal bann Madanm, le 8 Mars, Minis responsab Zafer Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in felisit tou madanm e zenn fiy ki angaze e ki annan sa volonte, swa profesyonnelman oubyen volonterman, pe fer desizyon, pe pran aksyon pour minimiz lenpak sanzman klima, edike e sansibiliz dimoun lo sanzman klima ozordi pour asire ki nou demen i pli an bonn sante e pli soutenab. Minis Zialor i dir ki madanm Seselwa i ganny dekrir konman bann fanm for, pilye nou sosyete, me nou devret avoue ki nou bann fanm i fer fas avek bokou defi. Dan bokou sitiasyon, zot trouv zot konman bann paran tousel pe fer grandi zot zanfan. Dan lezot sitiasyon, zot vwar zot tousel pe fer fas avek maladi, en defi ekonomik, kek dezabilite, oubyen pe fer fas avek labi fizik, seksyel ou emosyonnel. La Minis responsab Zafer Lafanmir in demann bann madanm ki pe fer fas a bann sitiasyon pour pa santi zot tousel, pour vin devan e rod led. Touzour anliny avek tenm sa lazournen, Linyon Travayer Seselwa i dir zot krwar fermeman ki sa lobzektif legalite ant zonm ek fanm pour en lavenir soutenab pa pou vin en realite si nou pa adres e atak sa bann problenm ki depi plizyer deseni pe afekte nou bann madanm dan landrwa travay. I dir ki tro souvan ozordi, progresyon profesyonnel en fanm dan son karyer i depan lo si i pare pour sibir e aksepte arselman seksyel par son bann sef e siperyer. I azoute ki dan tro bokou landrwa travay, bann fanm pa ganny sans evolye e menm ganny en lanplwa zis akoz zot annan zanfan anba laz. Tro bokou anplwayer i prefere fer vini en etranze pour travay plito ki anploy en zenn madanm Seselwa ki ansent. Linyon Travayer Seselwa i dir devwar gouvernman pour adopte e enplimant bann polisi dan landrwa travay ki ava anpese ki annan diskriminasyon seksyel dan tou son laform e ki annan en sistenm konfidansyel kot zot ava kapab raport bann tel lensidan san okenn lafreyer. Komisyon Antikoripsyon, ACCS, in osi swet tou madanm en bon lazournen. Komisyoner May de Silva i dir ki annan inegalite kont bann madanm a tou nivo sosyete. En legzanp i kot en mazorite madanm i al lo konze maternite ki parfwa ase long e kot i dir i devret annan en progranm pour ed zot atrap sa ki zot in manke letan zot retourn travay. In rekonnet ki annan plis zonm ki fanm dan bann lenstans ki fer desizyon dan pei e in demann nou bann dirizan pour donn plis loportinite bann madanm ki form lamazorite nou lafors travayer pour pran sa bann pozisyon. In dir ki bann zenn madanm i devret ganny ankouraze pour swazir karyer kot nou vwar plis zonm, parey sekter ki ranforsi lalwa, me tout an rapelan ki meritokrasi i enportan. Lasosyasyon Madanm LDS, ki'n osi rekonnet kontribisyon bann madanm dan lasosyete, li pe demande pour nou fer sa ki neseser pour fer sa lemonn ki nou pe erite demen pli soutenab. Pour sa arive, i dir vizyon e laspirasyon bann madanm i bezwen ganny rekonnet. Bann madanm i bezwen pran zot plas dan bann domenn travay kot zonm i ankor dominan, swa lagrikiltir ek lapes, dan bann domenn teknik parey enzenyer, osi byen ki dan lanvironnman e sanzman klima. In osi annan mesaz sorti kot dirizan United Seychelles alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Madanm, anliny avek tenm sa lazournen. Dokter Patrick Herminie in admet ki bokou in deza ganny fer dan nou pti leta zil ki pe devlope, me in demann sakenn de nou pour reflesir lo sa ki nou pe fer e sa ki nou pa pe fer pour minimiz lenpak sanzman klima. I dir ki sa kriz lanvironnman i pli gran defi devlopman soutenab nou monn modern e lefe sanzman klima i aparan dan bann tanpet katastrofik, lasesres sever, logmantasyon dan tanperatir e nivo lanmer ki pe ogmante. Dokter Herminie i dir alor ki tre enportan, sirtou pour plis fi vin pli angaze dan proteksyon lanvironnman, la ki lanvironnman nou planet pe transforme e ganny detri. Fanm an Aksyon e Solidarite WASO in relans zot kontak helpline. Cable and Wireless in donn en nouvo telefonn modern avek WASO pour bann dimoun ki'n ganny zot sertifika dan online and phone counselling. Sa pou ed zot pour fer servis avek bann viktim vyolans domestik. Vyolans domestik i vin dan diferan form, kot en endividi i kapab soufer fizikman e mantalman. Si napa soutyen oubyen en dimoun ki kapab ed ou, i kapab vin en danze lo sa viktim li menm oubyen sa abizer. Mon pou donn ou nimero helpline, call, ou pa tousel, ok? Cable and Wireless in donn en nouvo telefonn Direkter Fanm an Aksyon e Solidarite WASO, Madanm Rosemary Elizabeth, apremidi. Dan sa relansman helpline, ti osi annan bann ki ti ganny zot sertifika dan online and phone counselling. Sel zonm ki'n pran par dan sa letid kot WASO i Daniel Volcere. Mon realize dan nou pei right now, i annan bokou problenm. E osi akoz napa bokou msye ki vin devan, e mon santi ki mwan, mon enn ki anvi ankouraze pour ede akonpli sa travay, e osi par mon legzanp, ankouraz bann lezot msye ki kapab pour join. Akoz si i annan keksoz ki manke ozordi, se sa role model, father figure, msye pour ankouraze, pour fer sir nou debout akote nou bann madanm, pour fer sir nou bann zanfan i ganny ankadre byen, pour nou ganny sa lavi ki nou tou nou ti a swete. dan nou fanmir. Ki mannyer sa prosedir pou marse? Nou pou annan telefonn, savedir pou annan sa telefonn ki en semenn i pou en counsellor, lot semenn sanze koumsa. E nou ki nou pou fer, letan call i vin nou lo telefonn, se premyerman, se ki nou pou ekout sa dimoun, idantifye nou menm byen avek li, fer li dan en fason ki sa dimoun i kapab vin kalm, ganny son konfyans pour li kapab partaz avek nou. E keksoz ki nou bezwen fer, nou ekout byen. Apre ki nou'n ekoute, la nou ava deside si nou menm nou kapab donn serten konsey, oubyen si nou bezwen refer avek en lot lazans pour take up, depan lo gravite sitiasyon ki nou pe koz lo la. Madanm Elizabeth pe ankouraz bann viktim pour pa reste silans. Rezon pour nou relanse, se akoz i paret ki dimoun i raporte biro bann ka kot zot pe sibir vyolans, me selman ler nou get statistik lo nou helpline, i tre ba. Nou preske pa ganny case pour omwen 6 mwan. Alor nou war pour dir i annan keksoz ki mal, e sanmenm konman COVID, avan COVID i large menm, nou ti pran en desizyon dan nou meeting counsellors pour dir nou pou bezwen remet nou laliny lo latab pour tou dimoun konnen pour dir i annan en laliny telefonn ki kapab asiste zot letan zot dan vyolans, oubyen si i zot vwazen ki kapab telefonn nou pour dir nou i annan vyolans la, se rod lasistans. Eski sa i fortman baze lo vyolans domestik oubyen i annan lezot keksoz ki dimoun i kapab call? Fortman lo vyolans domestik, me selman vyolans domestik, i annan son bann lezot problenm ki asosye avek. Parey en madanm ki napa lakaz, in sibir vyolans domestik, i pa konnen kot i pou ale. I pou le nou asiste li lo kote lakaz. E la kot nou pou fer referral avek bann lorganizasyon konsernen ki nou, pour zot kapab asiste. I kapab lakaz, en lot problenm ki ase komen, andeler se si zot deplas zot marmay, i en kestyon ki marmay, zot napa le mwayen pour pey bis, bann keksoz koumsa pour zot zanfan al lekol. Nou al lo en lot size aprezan. Wit travayer Club Med in ganny prezante avek zot sertifika pour al fer en lesanz 6 mwan dan trwa diferan lotel Club Med an Frans. Sa bann travayer ti ganny prezante avek zot sertifika pandan en pti seremoni ki ti fer kot lofis Club Med Eden Island ozordi. Dan sa wit travayer Club Med ki'n resevwar zot sertifika ozordi, i annan senk madanm e trwa msye. Zot premye group travayer Club Med pour partisip dan sa progranm lesanz. Marie-Fille, i en patisye, i tre eksite pour sa loportinite. Akoz loportinite ki vreman rar, mon kapab dir mon en pe eksite pour ale, pour al regard en pe, konnen ou pe al travay dan en lot pei. Mon pasyante, ki annan marse pour ou, ki ou pe al fer, ki ou pe al aprann. Serten zot pou konmans kit pei milye sa mwan pour al pourswiv zot karyer dan trwa diferan lotel Club Med an Frans pour 6 mwan. Larry Cado i dir ki i ti vreman sirpriz pour aprann ki in ganny swazir apre ki in travay pour sa lotel pour 9 mwan. Ler mon ti ganny call pour dir mon ganny sa loportinite pour mon al pourswiv mon karyer Lafrans, i ti vreman keksoz ki'n vin parey en blo pour mwan, akoz i premye fwa dan mon lavi depi ler mon annan leksperyans lotel ki mon pe vwayaze pour al fer en sezon deor. Wi. Selman pour mwan, mon kontan, anmenmtan i emosyonnel. Msye Cado ansanm avek son bann lezot koleg ti resevwar zot bann dokiman avek Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal Patricia Francourt, ki ti osi partaz avek zot de pti mo lankourazman. To all eight of you employees participating, I know you're going to shine. I know you're going to do so well. So I look forward to spending some time with you this afternoon to get to know what you are expecting to be doing and share your excitement as well. So I, on behalf of Employment Department, wish you all the very best in your new venture. And once again, congratulations. Direkter loperasyon Club Med pour Sesel, Daniel Guimares, ki baze Maurice, ti la spesyalman pour sa lokazyon. Quelques mots importants à glisser. Déjà, pourquoi envoyer des employés seychellois à l'étranger ? Déjà, ça fait partie de la politique mondiale de Club Med, la mobilisation. C'est aussi pour chacun d'entre eux continuer leur développement personnel avec une expérience internationale et surtout continuer à gravir les échelons pour monter et grandir dans leur carrière. Sa mwan pou fer en an depi ki lotel Club Med ti konmans loperasyon lo Zil Sent. Lapes ilegalman dan delo Sesel. Bomaten, letan sa trwa bato ti'n koste kot Por Providence, nou ti kont en trantenn zonm antou. Dan en kominike, SFA i dir ki, annefe, se ti peser Seselwa ki ti vwar de bato Sanmdi pase, le 5, anviron 48 mil notik norwes avek Silhouette. Zot ti soupsonnen ki sa de bato ti napa license pour lapes dan delo Sesel e zot ti kontakte Sant Loperasyon Maritim Gard Lakot. E la, en avyon Dornier Lafors Aeryen ek bato Gard Lakot Etoile ti ganny deplwaye. Sa de bato ti ganny vwar dan delo Sesel e Gard Lakot ti deplway en dezyenm bato, PB Le Vigilant, pour asiste dan loperasyon. Sa kominike i kontinyen an dizan ki ler sa de bato ti pe ganny eskorte dan por, bato Etoile ti zwenn en trwazyenm bato. Dan kad sa loperasyon, zofisye Gard Lakot ek SFA ti osi mont lo sa bann bato lapes e tou le trwa ti ganny eskorte e ariv dan por bomaten. Le trwa bato in ganny remet avek lapolis ek SFA pour plis lanket. Lotorite Lapes, SFA, in organiz zot premye Fish Bazaar pour sa lannen. Sa bazar i enn ki abitye fer omwen enn a de fwa pandan lannen, me avek sitiasyon pandemi COVID-19, zot pa ti fer okenn sa bann aktivite. Ozordi, sa aktivite ti lo Por Lapes. Dan sa bazar, plizyer prodwi fer alabaz pwason. Bann pwason targete i bourzwa, zob, bonit e lezot. Responsab kontrol e kalite kot SFA, Rona Arissol, i dir ki zot bann prodwi i varye. Nou annan fish burger, nou annan schnitzel ki en melanz bourzwa file, nou met cheese dan milye, epi nou met son batter otour li, ki ideal pour manz chips oubyen fer en salad avek. E osi nou annan fish fingers, nou annan trwa kalite, nou annan sa ki spicy, nou annan sa ki plain, e osi nou annan sa ki annan cheese dan milye. Wi. E osi nou annan latet bourzwa ki nou kas kase, parey ou konnen Seselwa i kontan son bouyon, son bouyon blan. Miss Arissol i dir ki sa aktivite se pour ankouraz dimoun pour manz bann prodwi fer alabaz pwason e osi pour ankouraz bann envestiser antre dan biznes parey. E senpleman pour kree awareness, pour ankouraz dimoun pour manz bann prodwi alabaz pwason, e osi pour bann lezot dimoun, par egzanp bann investors ki petet i enterese pour antre dan sa biznes, nou pe ankouraz zot, pour montre zot this is bann kalite prodwi ki zot kapab fer, e i deza annan en kantite ki deza pe fer. So, i vin en lenvitasyon pour zot, konpran? I en awareness pour zot osi tou, nou pe promote. E at the same time, nou pe ankouraz dimoun ki petet ki pa ankor antre dan sa biznes, me pe mazin antre ladan. So, nou pe donn zot bann lenformasyon ki mannyer nou bezwen fer, de bann steps, ki mannyer pour kapab lans sa biznes. Miss Arissol i dir ki i annan serten lespes ki aquaculture i prodwi e zot servi dan zot bann prodwi valer azoute. Sa bazar i ekspekte kontinyen demen e responsab kontrol e kalite kot SFA i dir ki zot annan plan al lo Praslin e La Digue. A lokazyon son 24yenm laniverser, Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in dedye en semenn an antye ranpli avek aktivite pour bann zenn. Sef Egzekitiv SNYC, Penny Belmont, i dir sa bann aktivite i baze en pe lo rezilta survey ki zot in fer avek zenn. Ledikasyon seksyel, donn disan, e progranm lesanz avek diferan antite i parmi bann aktivite lo progranm SNYC pour sa semenn. Sa i a lokazyon son 24yenm laniverser ozordi. Sef Egzekitiv SNYC, Penny Belmont, i dir ki SNYC in fer serten survey pour vwar ki bann zenn i vreman anvi e bezwen. E alor, progranm sa semenn i baze lo sa bann rezilta. Depi lannen pase, letan COVID, nou'n pran sa letan pour nou al dan diferan group, diferan zenn, al gete kwa. And you'll be surprised, zot premye se ledikasyon ek sipor. Zot dezyenm se lasante. Zot trwazyenm se involvement of youth in economic development. So, nou'n bezwen fer survey, nou'n bezwen al ekout zot, al regarde egzakteman ki swa ki nou ti pe fer SNYC e kwa ki nou kapab amelyore. Ler nou get nou bann aktivite, wi, SNYC fer kantite, 24 an, lots of achievement, ok? E travayer in debrouye, in seye. Me kisisa nou bezwen fer li diferaman? Nou ki ti pe fer progranm, nou ki ti pe fer aktivite, nou ki ti pe involve zenn. Nou bezwen sanze la. Donn zenn sa sans, loportinite, kree sa platform pour li pran son responsabilite. Se toultan nou ki fer pour zot. Zot sa lekspektasyon fer toulezour i la. So, fason fer keksoz, mon krwar pou vwar sa bann aktivite sa semenn, se kree bann platform, kree bann loportinite. Sanmenm sa nou tit pour sa lannen, se Imagine the Possibilities. Enn bann pwen ki'n soulinyen dan survey i sa mank dan ledikasyon finansyel, an term mannyer pour fer bidze e ki mannyer pour fer savings. La, Manmzel Belmont i dir ki SNYC pou kontinyen avek son progranm apele Pocket pandan sa semenn e pli tar osi tou. Pocket, trwazyenm edisyon sa. Nou'n fer premye, ki ti en gran group, nou'n fer en dezyenm. Me ki nou pe fer la, nou pe desantraliz li. Nou pa pe fer li zis sak fwa nou lafet oubyen Youth Festival, nou pe fer li en continuity. Akoz nou'n realize, baze ankor, ler nou koze ek bann zenn, sanmenm sa mon dir ou katriyenm pwen, ti economic development. So, lekonomi i form par dan nou finans. E sa enn ki nou pe fer la, nou pe fer avek Youth Hostel, akoz nou realize i annan presyon lo paran, ler bann zanfan i sorti Praslin, La Digue, i vin reste Mahé, i annan presyon ki mannyer zot zer zot larzan. E pa zis pour zot osi, i annan zenn ki dan lanplwa, ki pe travay, ler in ariv lafen di mwa, le 1er, le 2 in fini, napa larzan. Akoz i pa annan sa ledikasyon ki mannyer pour manage son larzan. So, ki nou pe fer, nou, nou pe kree plis sa ledikasyon. Be it dan financial, be it parey nou dir, dan health wise, tousala i bann ongoing program ki nou pe fer pour nou kapab ed tou zenn maksimum ki nou kapab. Okour bann dernyen lannen, in annan bokou lorganizasyon ki travay ek zenn ki'n formen. E Manmzel Belmont i dir ki laplipar sa bann group i afilye avek SNYC e zot travay an kolaborasyon ek kanmarad. SNYC i annan li 40 affiliated members. And all these affiliated members were NGO or youth-led groups. E tou sa bann ki pe monte la, zot in tou, trwa kar, zot in pas dan sa parkour SNYC. Swa zot dan Young Citizen, swa zot dan Lasanble Lazenes, swa zot pran par dan bann aktivite. So, nou travay ansanm la. Napa sakenn izolasyon. Plis NGOs i vini, plis youth group i vini, plis nou ankouraze. Akoz nou pe dir zenn, be the leader, pran responsabilite. Ou pa kapab dir en zenn vin en leader, selman ou anpes li fer en group. Tou zenn i bezwen annan sa menm loportinite pour kree son group. Nou ki nou fer, nou donn ou sa sipor, nou donn ou sa langazman, nou train ou pour ou kapab pran responsabilite. Sa lannen pou osi annan selebrasyon 18yenm laniverser Young Citizen, ki en mouvman anba parasol SNYC. Progranm aktivite alokazyon laniverser SNYC i trouve lo sit web SNYC, www.snyc.info, e osi lo zot paz Facebook. Anbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Massin, in resaman prezant Sharon Adrien, sorti kot Minister Ledikasyon, ek son diplonm Masters dan kiltir, teritwar e sosyete diferan tradisyon kiltirel Losean Endyen, mansyon lasyans langaz e lemonn kreol. Osi prezan kot sa pti seremoni kot lanbasad Franse ti Émilie Motou, ki direkter Lalyans Fransez Sesel. Madanm Adrien, ki prezan i ansenyan kot lekol segonder Larivyer Anglez, ti ganny en labours 2 an avek gouvernman Franse pour etidye kot Liniversite La Réunion. Anbasader Massin ti felisit Madanm Adrien an dizan ki malgre pandan pandemi COVID-19, ki ti fors li konplet son dezyenm lannen atraver bann kour a distans, i ti kapab atenn son lobzektif. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers Naadir Hassan e Minis pour Later Lakaz Billy Rangasamy pou dan Lasanble Nasyonal demen. Vis Prezidan Afif pou reponn en kestyon private notice sorti kot dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo si manm Konsey Minis in osi pran en nouvo allowance pour telefonn e internet, swivan lanons lannen pase ki zot ti revwar zot bann allowance. Minis Rangasamy, li, i pou reponn plizyer kestyon bann manm lo size later e lakaz. E Minis Hassan pou fer en deklarasyon lo lenpak potansyel sa lager ant Larisi e Ikrenn lo lekonomi Sesel. Osi lo progranm pour demen e apredemen, i annan de prozedlwa e en mosyon. Mersi pour ki'n swiv nouvel la aswar. Bonswar.